Abi kolay gelsin. Makinenin şimdi tek tek hattını çekiyoruz. Dün daha doğrusu cumartesi akşamı geldi. Dün başlandı cihazına. Komple hattını çekiyoruz. Şimdi testi alacağız. Isıtmada sorun var mı yok mu? Ki büyük ihtimal var. Ona göre haber vereceğiz. Şöyle yarın öbür gün sıkıntı yaşama diye bütün kablo hatlarının isimlerini de yazıyoruz. Beynini taktık. Herhalde bir yarım saat sonra testi alırız.